Duarbagori Lakhang 16 constituency Nongtu Dalamara Bijuli arat Soil Conservation Department Ranger Sanjoy Gogoi aphan kachoro. Sonsi non Soil Conservation Ranger Sanjoy Gogoi pen kamatha penang an arat atum kedukdet pu matha ponsi Soil Conservation Department Kohora SC Division Kohora pen penang an ongdung arat aphan akejoi pen kipi pajir ponlo. Kipi pon lake isi langteng lapen sa apuli lapen nok akhiti lapen kove ke-e lapen ringvel lapen chek ke-e abari lapen homsera mate theso lapen ke hidi ajo rat aphan lang keponpi aphan nala lapen penang an ongdung scheme pilo. Bangso pen ajoksi pini rat atum kedukdet arat atum ta kereng avarsai kelong pen rat atum Soil Conservation Department aphan kachoro pajir ponlo. Lapen ke Soil Conservation Ranger Sanjoy Gogoi aphan kachoro pajir ponlo. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. এতিয়া soil কনজাৰভেশ্যনৰ পৰা কিমান স্কিম দিছিলে ইয়াতে? কি কি স্কিম দিছিলে? স্কিম আমাৰ ইয়াত বহুতে দিছে। ইয়াত আমাৰ ফিচাৰী দিয়া হৈছে আৰু বানানা প্লেণ্টেশ্যন দিয়া হৈছে, ফ'ডাৰ খেতি কৰা হৈছে আৰু মুঠতে খেতিৰ ভিতৰত মানে বহুতে দিয়া হৈছে। ধৰি লওক, চাহ খেতি কৰিবলৈ দিয়া হৈছে আমাক, আৰু জিঞ্জাৰ খেতি কৰিবলৈ দিয়া হৈছে। বহুতকেইটা স্কিম দিয়া হৈছে, ছইল কনজাৰভেশ্যনৰ পৰা বহুত সুবিধা দিয়া হৈছে আমাক। এটা আপোনাৰ লগত যিটো স্কিমটো পাইছিলে, হয়। তেখেতৰ আপোনাৰ কি ক'ব বিচাৰিছে? মানে আপোনাৰ মনৰ অন্তৰৰ পৰা? যি ফালৰ পৰা স্কিমটো পোৱা গৈছে, আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে ইমানখিনি চিন্তা কৰাৰ কাৰণে, ৰাইজক ইমান সুবিধা দিয়াৰ বাবে ধন্যবাদ দিছোঁ। আমাৰ ছইল কনজাৰভেশ্যন, আমাৰ ৰেঞ্জাৰ ছাৰে হওক, আমাৰ DO ছাৰে হওক, আৰু আমাৰ ছইল EM-এ হওক, আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? মোৰ নাম বিচন তেৰাং। অ। ৰেঞ্জাৰটোৰ নামটো ক'ব পাৰিব? ৰেঞ্জাৰটোৰ নাম সঞ্জয় গগৈ। Ta, tangte nangtum la Soil Conservation pen nangtum scheme kelong, nangtum fishery kadokave kelong aputhak ko-an ning aronglo, bangso aputhak nangthan-ik tha. Non choro lahai atum aphan ta along along is ta arong arong kipi ta dolo. Ranger aphan neli choro parpik lahai. Mane laso scheme pen nangpi ajok neli fishery kelongdunlo, ning aronglo. Nangli ning arongpiklo laso ning arongpiklo labang. Te lahai atum kethe ding do nangpilo. Nangli men do pusi neliphan nangpilo he. Lasi dak le nangtum phurik dan pusi neli pudunlo, amatsi phurik danlo. Alangli ta ne thandunlo. Amatsi lahai atum ranger dobanglo. Dak ta choklo, amatsi phurik danlo. Lasi neli. Te nanglitum arong la scheme la ekta vet ma lang, te kaprek ta kelong dolo lason? Lason non la neliphan la scheme ke dak arong abang ke neliphan ta lang penang abang ke. Choneng hadai isi do jo. Langtengso he, choneng abang ta do. Choneng ta do. Nala phakong bat thak chot he. Dak ta do. Te lason pini ringver lapuson ta nangtum rong asor ringver abang ke choneng along humni nangpi. Hala thoi atovar abang. Pen hadak lang pajingtonji pu hadak water harvesting hedi hadak ta do. Hala thoi cham chom ba. Lasi.